nangtum aphan akero pilo. Athe pini neli Karbi Anglong arat mate ilitum district kethom Karbi arat mate a tribal mate inglong arat akhei aphan neli pachini mate kachiningri isi a message kepidangtung ke lalo. Ilitum khei kejorji aphan abangke apor nang-o-e. Lapen khei kachinamji ta apor nang-o-e. Apotsi non kevangji April 26 arni abangke ilitum abangphu kilik along koloso asong aphansi ilitum pehai nangji ma. Lasi madu a Karbi majok a tribal pu ilitum akenang do. Lasi neli kachiningri kangtung abangke lalo. Ilitum khei ko-ansi kejor apor nangji ma, ko-ansi kachinamdun apor nangji ma pulo tangte 26 arni ilitum kejok along mate keberdam along ilitum 1 minute angbong pensi ilitum khei kajordet un lapen khei kanamdet un. Jongsi ilitum khei pajok nangji, longri pajok nangji pute nangli keber along abang, along kaprek ber bedesi, isi arjan along bersi ilitum khei chenam unji lapen longri chepajok unji pusi neli Karbi Anglong arat kadokave kethe keding lapen pi phurun po phurun kadokave atum aphan tame neli isi a message kepi kangtung. Lapen non kedamtang ilitum mathalo, ilitum Karbi Anglong arat mate Karbi akhei atum sarbang sarsar palamthe lo, Okhomia atum ta sar palamthe do, tenga am ekbar he bisibo pare, 10 bar bisibo nore. Lason thakthaksi ilitum aphan kedamtang an tame ilitum aphan nangchongthui nangchojor bomlo, kejor kethortang atharve aphan ilitum non lethot akut chu thuli thot alang ma pusi neli pudam. Lasi ilitum abangke dun nangnelo Karbi Anglong arat atum tame, lasi kethordak atharve aphan abangke ilitum puthot e ta e nangnelo, archi ta archi nangnelo, ho-or ta pi nangnelo, ating ri angkur aphelong var-etsi ilitum langloplot nangpo pusi neli kadokave aphan ta kachiningri lapen kepachini kangtung. Lapen apar tame lahei ilitum pudamlo Congress sorkar ta ilitum ningkan 15 ningkan 20 pacharilo tame alanglitum thangta Karbi Anglong akerap ave, Article 244 tame pachun thekthe. Lason thakthaksi non kevangji lang tame alanglitum non kevangji election aphan ta kepahai, kachepahai ponji aphan alanglitum kaningje pon ke lalo, Rahul Gandhi tame non Karbi Anglong aphan ke Congress jongsi nangcharilo pute nelitum Karbi Anglong akemang nangpachun pipo Article 244 abangke nangpivekpo pusi alanglitum chechak pon. Tame lake kapachobei alam, aphi-e alam, lake amu vangve alam pusi neli hokdam. Lason thakthaksi ilitum Richard Tokbi aphan tame neli alangliphan me heno pu tame alangliphan jong amdi tame ahokpet alam abangke alangli methang education EM dobom lo non tame alangli kopilo rat aphan avarsai keklempi. Dolamara Daihuri ka, Rongbongkhat alangli bonai dam un-edetlo. Tovar punon aje punon. Tame amethang hem hati kup abangke charkok nangji ponlo. Non ta neli bangso Deithor EM Richard Tokbi ahem thengno si dolo. Atovar ilitum theklong pronglo, lengbuk lengbor non barikha lo, school kedam kevang atum tame kesung doji lapen kadokave hat bat bojar kedun atum an tame ke siksak do chetheklong. Apotsi non kevangji abangke ilitum Amarsing Tisso aphan abangke angkur aphelong helang-etsi langloplot nang pusi neli kadokave Karbi Anglong arat atum aphan ta isi a message kepi kangtung lam dan neli ahin. Nangli men chethan pai ma? Neli men Kensing Ingti Kathar lapen dak 26 nong Duarbagori CC ex AGS si neli non mat si din bo. Nata didun dili pu. Ilitum asi angtong ke lake lili lo, lili puji ke. Lasi J I Kathar sir jongsi nanghailo pute Karbi Anglong Dima Hasao arat aphan junta kari Article 244A lake ilitum constitutional right lake birthright lake ilitum ke. As we are Indian labangke ilitum India aso atum ke lake chelongvek ning a-right lake. Lasi democratically che-fight do pute ilitum asi angtong nangkarjude di lapu kali. Ilitum success Article 244A nangtok pidak bati di. Komane hala Boro atum aphan abangke divide Assam 50-50 pu alangtum hanglo demand same hadak divide Assam 50-50 hang un pu hadak ketok ave ke Article 3 along ta ketok ave ke Article 3 means separate state di. Same itum abang Article 244A abang ke le Twin Hill Districts of Assam lake pangrumpet pen autonomous state create un pu hadak ketok do, nanglitum mo la Google along search same nangtum longji tokdak lake. Apotsi lake ilitum a constitutional right pu lake itum chelongvekji lake Article 244A ke. Lapen alangli jongsi alangli pulo, uni ke kachiningri lahenlo. Tangte nangli men chethan pai ma? Neli men Bristom Terang, dak Duarbagori CC along spokesperson. Cholo lo.